drugi odcinek, bo pierwszy był na początku mojego kanału. Okej, kontynuuję. Spoko. To tak, z podziemną demonu jak nie wie kto o co chodzi, to wcześniej mówiłam. I jak widzicie mam dużo hajsu i wszystko na maksa ulepszone. Dobra, strzelamy, spoko. Okej, to wystarczy mi przewodnik ekstra. Po prostu, nie wystarczy mi. Ja tu dużo tego sobie zbierałam przez ten cały czas i w ogóle. No, to jest zajfajne, szczerze. O, broń, chociaż i taką mam. Ale pistoletu nie polecam jej kto, żeby sobie ulepszyć maksa. Teraz będzie ich zamrożenie. Może nie powinnam tu wydawać. Tak to jest prawda, że nie powinnam. Ale z drugiej strony mi się zaraz pomylało. Dobra. I nie trzeba nawalać z klatką. Wodą. Bo w razie jak się od razu rozmnażają, to jest już i tak. Spoko. Nie mam klucza. No i tak, ja to wszystko chyba będę przechodzić. Po kolei. To zębiaki czy zębiaki? Boże, to jest taka gra. Jest w sumie typowa, bo grałam w takie inne gry. W ogóle grałam w Minecrafta, ale w podziemny demon to grałam już roku chyba i nie grałam dopiero z nowego odcinki. A więc polecam obejrzenie mojego filmu. Ale czy to jest prawda, że jeżeli dostanę od wspólne, to znaczy to, że jakieś tam pieniądze w banku dostaję, bo tam się nie znam na YouTubach, to tam nagrywam szczerze dla przyjemności, dlatego że chcę być aktorką i to serio marzenie się nie spełnić, bo mam kurde chodzić do tej szkoły. Aha, jak możemy, tak? Dobra, odpyla sobie. O, moja ulubiona broń. Tylko nic już nie powinnam brać. Okej, zrobimy się w jakiś sposób? Nie tak. No to dwa. O, dwa jest za rundów. Dobra, tylko biurowska do przyjęcia. A więc kliknijmy do góry, bo jeszcze nie została przyjęta. Polecam kanał właśnie Ewakuacji Sławski albo Eleven, bo to są fajne kanały, gdzie można to kompletnie zobaczyć, nie tak głupio. Fajnie. Jak to wam na przykład da jakiś youtuber, tylko tu się akurat normalnie da oglądać u nich. Okej? O, wszyscy dostają. Dobra. To mam czwórkę, to zachowam sobie na kolejną rundę. Boże. Ile tych taków lata za mną. Boże, gdzie ja mam? Otwórzmy też. Aha, spoko, ten pierwszy mam już milion razy chyba. O, piekło. Hej, po prostu, hej pisze. Okej. Nie, ja to nie raz sobie wejdę, ja muszę krzaki rozbić. Jeszcze się, no tak nie jest to. Wyciągamy zapasy, o, nasza kamera pominęła mam. Nic wredny dla mnie. W ogóle, grzeczne dziewczynki i dobrze nie ma, tak? Tak to się powinno nazywać. Królik po prostu próbuje znaleźć, może tam? Nóżki? Tam, gdzie będzie dużo szaf, tam właśnie będę używać sobie ekstra mojego pięknego. Zapomniałam sobie serduszko dodać, dobra, nieważne. I jak? To tu się gówno kończy? Jakim cudem? Nie no, fajnie, no super. Wow, no i super, no teraz to było. O, super. Chyba jedyne, którego nie zrobiłam. No ciągniki. Dwa. No da się. Jeszcze mniej może. Kurde, że nie da. No, jak? Jeszcze mam... Wow, to dobrze. A, przy okazji. Trzeba wykorzystać. I tu najczęściej używam czerwonego berła. Okej, no to walczymy o przetrwanie w piekle. Nie. Najpierw trzeba zjeść te pieniążki. I kolejny łuk. Ok. Oby. O, tu jest jeden szatan, spoko. Da się załatwić, ale miałam taki level, że nie było tyle szatan. O nie, spadaj kolo. Spadaj. To są sobie paliki, takie się już zresztą zajmą. O, fajnie. Ile? Chodź tu. No pięknie. Teraz ty załatwisz tego. Okej. Gdzie ja to mam? Dobra, już nie będziemy załatwić. Albo załatwię. W końcu to już tak jakby rachunek trzeba wyrównać. Oczywiście nie patrzyłam się na mapę. No dobra, ale to serio na tyle zaraz. A jak przejdziemy tą mapę, to na tyle w dzisiejszym odcinku. No i co? Oj, sorry, wydałam. Raz. To się nigdy nie mówi. Dobra, pa. Serio, jeszcze muszę skorzystać. Moje serce